Powiem wam na początek serii o dzieciach, serii bardzo smutnej, widz. Co by was trochę rozśmieszyć, ja myślę, że ten widz znocie, ale tak się myślę, że co rozbawi, ten widz on przestaje być smutny. To jest tak. Jest XXI wiek, koniec. Przyszła baba do genetyka, położyła się na tym koźle, no nie będę wam pokazywać, jak wiecie o co chodzi, nogi na boki, on ma sam taką półka pełno rozmaitych próbówek. Przyszła na sztuczne zapłodnienie i ona padła temu lekarzowi: panie doktorze, chciałabym mieć chłopca. Bierze próbówka, wciepuje do szejkera, z błękitnymi oczami, bierze bruneta, bierze wzrostu 1,90 m, bierze, żeby był świetny sportowo, żeby miał IQ 148, żeby poza tym lubił literaturę. Się pyta, coś jeszcze? Myślę, że wystarczy. On ten szejker zawirł, dowoi narkoza, nie, ona się pokazuje, że to miesza. Ona pod tą narkozą usypia. On ten szejker odstawia, odpino rozporek i go do... I oci do krowo, bruneta z niebieskimi oczami, z IQ 148, cholero. I zaczyna, wiecie co robić. I ja sobie myślę tak, dziecko to nie jest gyszynk, to jest gyszynk od Pan-Boczka, ale to nie jest gyszynk, kiedy my se poszli kupić do marketu, ma być taki, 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 bo jak będzie taki, to go wyciepniemy, a jak będzie teraz, a my nie chcemy, bo chcemy jechać na rajza, to też go wyciepniemy, wiemy jak. Dziecko jest darem. I wszystkie te, które tego dziecka nie mogą mieć wiedzą, o czym godą. A wszystkie te, które dziecko lekceważą, nie mają dla niego czasu, zdawa im się, że jak pojadą do Irlandii albo do Niemiec po to, żeby mu nakupić jakieś pieruństwa, czas to pieniądz, ja wierzę, ale czas, kiedy my dziecku ukradniemy, my go niczym nie damy rady zwrócić w żadnym momencie, bo on płynie, dla nas płynie. I te 3 filmy, które są po tym widzu, są dla was wszystkich, co byście dziecka szanowali i przoli im.